Wēwē nō pau kahi mau mea hoihoi nō i loko o kēia māhele o ka heluhelu ʻana. Ka nui o kēia pākīkī, well, he mau wahi e pākīkī nei ka heluhelu ʻana ma muli o ke ʻano o ke kikokiko. Hmm, let's see, aia nō naʻe, aia hoihoi nō, ʻaʻole nānā iā Luʻukia, a nānā nō hoʻi i kāna, well, nānā nō paha kākou i ka, kona hiamoe ʻana, ka moeʻuhane ʻana a me ke kipa ʻike ʻia ʻana nō hoʻi o Kūʻaialii. Um, wēwē ʻia nō a ke kumu aia ʻo Kūʻaialii ma ka ʻēheu o nā manu me kahi kaikamahine. A kēia, ʻōlelo ʻia he kaikamahine uh, I'm not gonna find it. Noke koʻu e mana lālau ea maneʻi. E, nani nō hoʻi kēia. ʻO ke ʻālohilohi kēia, aia nō kahi peʻahi loulu ma kona lima, a he mau, he mau hōkū ma luna o kona poʻo, ʻehiku, ʻehiku hōkū. A ʻo ke ʻālohilohi nō kēia, ke lawe ʻia nō hoʻi, o ke hoʻihoʻi ʻia nei nō hoʻi ʻo ia i Puna ma ʻĀpua. ʻO ia ka inoa o ka ʻāina a me ke kupunawahine, but ma, ma laila nō e hoʻihoʻi ʻia nei nō. A hele mai nō, wēwē aku nō ka mea. O wēwē i kona kupunahine. ʻO ia, mamake wau waiho nō maneʻi ke kaikamahine kā lāua moʻopuna e noho pū me lāua a hoʻi ana nō ʻo ia i Kona. A ma hope, hoʻihoʻi aku ana nō ʻo ia i kēlā kēia pule, kēlā a me kēia pule. A ua ʻae mai nō hoʻi, manaʻo nō lākou, a pehea ka manaʻo? Nīnau maila naʻe ʻo ʻĀpua no ke alohi, ko ke ʻālohilohi manaʻo. Na kēia mea a kā lāua, ʻo ia ko i mua ona. A kēia nō paha ka pane, he aha auaneʻi hoʻi kona mea e hōʻole mai ai. Oh no, kēlā ka manaʻo o nā kūpuna e ʻōlelo ʻia aku i mua ona na kēia mau ʻōlelo a kā lāua moʻopuna hoʻopau wale ʻia. So, ʻo kēia nō hoʻi ka manaʻo a ke ʻālohilohi. He aha auaneʻi hoʻi kona mea e hōʻole mai ai i kēia mea maikaʻi e ʻōlelo ʻia aku ai i mua ona. So, me kēia a ʻaʻole o lākou hopohopo, akā naʻe ma ka kēia mau mea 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 pau wale nō ka manaʻo. Uh, I'm gonna skip forward because ka mea nui o kēia wahi o ka heluhelu ʻana o koʻu makemake is ke ʻōlelo Kū e maneʻi holo maoli nō hoʻi, ʻo ia, kū nō hoʻi piha ana kona mea ʻo ia, ʻaʻole nō makemake ʻo ke ʻālohilohi i ke kaʻawale ʻana, ka waiho ʻia ʻana nō o ia, ka waiho ʻia ʻana nō ona i mea, i Puna me nā kūpuna, a kūō ʻo ia. A, ʻo ia hoʻi, nui nā ʻōlelo hou poina iaʻu e hōʻike aku nō hoʻi kēnā maneʻi. ʻĀnoninoni, a kēia huaʻōlelo hoihoi nō hoʻi kēlā ʻānoninoni nā manaʻo o Luʻukia. ʻO ia, ma mua nō hoʻi kēia ma ʻAuē. ʻĀnoninoni. So, ʻoe ʻo Luʻukia e moe ana ma ka polo o nā waʻa. A ʻoi mau nō ke ʻānoninoni o nā manaʻo o Luʻukia a hiki i ka wā a Kawaiahea mā e kamaʻilio nei no nā kānaka uʻi. So, hoihoi kēlā, kēlā huaʻōlelo when you, when you hear something, yeah? Yeah, i ka mea um, disturbing, he, he, he ulukū nō ke ʻano, but um, but ʻānoninoni is like the action or being ʻo ia ka hana o ka manaʻo ʻānoninoni nā manaʻo o Luʻukia it's the things inside you rolling around or you know that you're not letting go and can't think about or stop thinking about ʻānoninoni a ulukū ʻaʻole loa kēia ʻakakuʻu. ʻAʻole loaʻa kēlā ma ka puke wēwē. But me he mea lā, ʻo ia ka mea e pau ai nō ka ulukū. Ka ulukū o ka noʻonoʻo. So, this is what the ʻānoninoni, ʻo ia ka hana o ka manaʻo. It's like rolling around, it's, it's, it's distracting you or disturbing you. He hana kon, ko ka manaʻo, yeah? I loko o koʻu manaʻo. A ulukū, ʻo ia nō ke ʻano o ka manaʻo. Ulukū, um, it's this, it's, it's, you are ulukū because of this manaʻo. Uh, kūō, ʻo ia nō hoʻi ke crying, a kūō, ʻo ia ka mea ma hope. I am, I'm not gonna find it. Oh, right there. E, no, e kūō ai. Yeah, yeah, right there. Ua ʻūʻū aʻela ʻo ia i ke kūō, ʻaʻole i kana mai. Crying out loudly. Lohe ʻia nō, hele maila nō loko ona uh, I don't remember. I can't, I mean, I can't see that. ʻAʻole i kana mai kona uē. ʻOi uē i loko o ka hale a holo maoli i waho e kūō ai i lohe mai nā kūpuna. A i, i nīnau mai i ke kumu o kēia uē ʻana. So me kēlā kona ke lohe nō ka manaʻo a ka waiho ʻana nō hoʻi iā ia. Um, ʻapakau, hilikau, to seize, this way. ʻApakau, hilikau nā ʻōlelo hoʻomālielie a Kūʻaiāliʻi i pelo aku ai. Oh, yeah, yeah. Me kēlā nō. Uh, ke he aho aku mea e wewe ai. Kēia mea, hoihoi loa nō ka kēia mau mahele he ke wewe ʻia nei ka pelo ʻana o Kūʻaiāliʻi, o Kūʻaiāliʻi iā Keʻalohilohi. A maopopo nō iā ia, ʻōlelo mai nō ʻo ia ma hope, ai, ʻaʻole paha hiki ke loaʻa kēia manawa, but um, maopopo nō iā ia, e, ua ʻike ʻia nō kēia ma mua. So, let's see, iā lāua hoʻi hou no loko o ka hale, kahi o Kūʻaiāliʻi i haʻi pono. Wahi āna, hoʻopunipuni aku ai a kēia mea, kēia wahi he, he nani nō. He, he ʻōlelo pelo nō naʻe kēia, akā nani nō ka wewe ʻana. Ua aloha piha wau nou mai ko, mai ka piko o kou poʻo a ka manea o ou wāwae. ʻAʻohe oʻu, yeah, so, kēlā, ʻokoʻa, ʻaʻole ʻike nui ʻia kēlā, akā naʻe, he ʻano, and ka manea, ka manea, ka manea, he hoof claws, fingernails, toenails, mea ʻo, ʻano ʻē ka ʻano wehewehe ʻana o kuʻu, kuʻu mau mea e aloha nei, kēlā he ke, ka, ke kaʻe or ka hopena o kēlā mai kēia a kēia. Mai ka piko o kou poʻo a ka mānea o ou wāwae. ʻOkoʻa nō hoʻi kēnā. Kēia nani kēia ʻōlelo ʻana. Manaʻo nō waiho nō ma laila ʻoiai he lani nō i luna, he honua nō i lalo nei. He aho aku kūlō mea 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 pehea lā kēia mea ʻakaʻaka ka wewe ʻana o Kūʻaiāliʻi a ke kumu o ka waiho ʻana iā ia ʻoiai e komo ai e komo ana ke kuko i loko kuko i loko o lākou nā kaikuaʻana um, ʻoiai no ka mea Kou mau maka, he mau maka kiʻi kāne. ʻO kāu ʻōlelo ʻana he nānā nahe, nahenahe. ʻO kāu ʻimo ʻana me he mea lā e koi aku ana i ka poʻe e nonoho mai ana e hele aku i mua ou. ʻO kou hanu he onaona, ʻo kou ʻili he paheʻe. ʻO kāu hele ʻana he, he hoʻohaʻi kāne. Uh, haʻi, flirtatious, hoʻohaʻi kāne. A na kēia mau ʻōlelo piʻi ke anaina i ka inaina wela i loko o Keʻalohilohi. Pane maila ʻo ia i mua o kana mea aloha. Kēnā mau ʻōlelo i pane mai nei i mua, he mau ʻōlelo paʻi a pelo wale, iho nō ia nāu. kumu hōʻoluʻolu i kuʻu naʻau i piha i ka ʻeha. So, maopopo nō hoʻi iā ia ka hana a Kūʻailiʻi e hana nei. Ka hana hoʻopunipuni, ka ʻōlelo pelo. Is paʻi a paʻi to lie to? Kohu mea aia ka aia ka hana ʻia ʻana nei to heap. ʻAʻole paha. Kēnā kēia paʻi me, me kēia ka ʻōlelo ʻana. ʻOi nō paha. ʻŌlelo hoʻopaʻi sentence, no. Yeah, must be hoʻopaʻi. Kēlā ʻano ʻōlelo ka mea e paʻi. Um, ke ai mea kaʻawale a ʻo ia, ʻo ia wale nō. Hoʻomau nō kākou ka lā ʻapōpō kēia wahi mahele paʻakikī ka heluhelu ʻana. Okay, aloha nō.